pa bo sa, bo bienestar ta nos prioridat. Mira aki, awe nos ta ban trata otro tema edukativo ku ta enfoká riba edukashon, hogar i salú. I awe nos ta ban trata un tema ku ta ban abarká un poko mas riba e estado emoshonal, kaminda nos ta ban touch un poko kon deal ku e mucha den bo. Esaki nos ta ban trata awe. Bo nos a nota ku bo ta komportá un sistema, anto bo ta bisa bo mes, dikon mi ta komportá asin'aki? Mi no ke komportá asin'aki. Ta e mucha den bo ku ta rebeldiá òf e mucha den bo ku ke biba? Uhum, esaki nos ta ban trata awe. Un saludo kordial di unda parti ku bo ta sintonisando nos, sea ta via di nos RTV shete Planta Nashonal Tera Curaçao òf nos wèpsait djis pa bo sa. Danki un mion pa bo sintonia i danki pa bo mensahenan, pasobra al fin i al kabo ta pa abo nos ta hasié. Mi ta bai mesora den nos versíkulo. Bo ta haña esaki den Juan kapítulo diesinku, versíkulo sinku, lesando for di e vershon Beibel Santu. E ta bisa, Ami ta e mata di wendrùif, boso ta e ramanan. Esun ku keda den mi i ami den dje, esei ta duna hopi fruta pasobra separá di mi boso no por hasi nada. Bo a skucha e parti aki? Separá di mi boso no por hasi nada. Ken ta e mata di wendrùif? Dios. Sin Dios ku ta bo Kreador, bo no por hasi nada. Ta p'esei ta esensial pa bo por kere Konfia, dependé den Dios pa bo por duna e fruta, i e fruta ta e kalidat di bida ku abo ta biba ku ta aportá na otro su bida. Dios bo ta un kanal di bendishon pa otro su bida. Anto lo bo tin e pas interno ku apesar di tur sirkunstansha ku ta Ku por duna bo doló ku bo por ta pasa den, bo tin un trankilidat i un konfiansa den e Dios ku ta e mata di wendruif ku a krea bo. Pues no ta su propósito pa bo tin doló. Su propósito ta pa bo tin pas meimei dje doló. Mi ta laga bo ku e palabra akatras i nos ta ban break. I ora ku nos bini bèk, nos ta kontinuá ku nos tema, E mucha den bo. Ken e ta? Nos ta ei bek un chis. Chis pa bo sa! Kiko pa hasi durante dianan kalor? Medidanan simpel ku ta yuda kombatí kalor. Kuida otro. Riba dianan ku ta hopi kalor, tene na kuenta hendenan ku pa motibu di edat òf kondishon físiko kisas mester di ayudo. Tip, Pasa tira un bista òf bèl puntra kon ta bai ku e persona. Esaki ta un mensahe di Ministerio di Salubridat, Medio Ambiente i Naturalesa. Mai, tio ta gusta bai mango-sa ke bisiño, no? Ta famia anto? E di? E konosé Fen na skol. Dikon bo ta puntra mi? Mai mi tio ta ba saki mango sa for dje auto p'e señora. Kos ta bon pa woti. Ai no. Mira tio ta drecha mata ya tambe. Lo ta tera ku vitamina ke el a kumpra na mango sa. Ai no, awor si tin mas. A ti ta laba auto tambe ya. El el a cumpra tur e productonan di laba auto na Mango Santo. E ta laba e señora su auto en lugar di laba di nos. Malayo, bo wowo ta beta bate wowo e falki. Mai, a ti ta bin, a ti ta bin, a ti ta bin. Bai ku layo, bai. Poti, bo por iba mi mangusa? Ai, mai, mi ta kansa awoki, mai. Bai ku layo no. Poti, bo ke stop di sende lus na kaya no, laga kas suku? Señor. Bus bia mama ten diabete, el ka pode kume kuza dus. Wak ke kel ta kume gatxot. Ah, ma pai é igual. Tudo ke ki no ta compra, no ta guarda li. Ka dizer é pa visita, no ta txiga li no dia, no ta odja tudo coisa já acabou. Então vale a pena preocupar com dieta de nos pais. Boé o que é que isto comer quando não só de mais? Ah, nunca te levas pa mal, que lembra aí doce, mas tem de gozar de seus vida. E na nossa família, tu gente gosta de comer uma coisa só. É de vera, né? Het is begrijpelijk dat u ouders of anderen vrij wil laten in hun voedingskeuzes. Maar het kan nuttig zijn als u weet hoe u gezamenlijke maaltijden voor iedereen lekker en voedzaam kunt maken. 65-plussers hebben nou eenmaal een grotere kans om te vallen omdat hun spiermassa kleiner wordt. Door het eten van eiwitten gaat dit proces langzamer. Eiwitten zitten in melkproducten, vis, vlees en ei, maar ook in brood en in noten. Bent u een 65-plusser of heeft u een oudere in uw omgeving die bepaalde dingen niet mag eten, zoals suiker of zout? Vraag dan via uw huisarts advies aan een diëtist, want die kan u vertellen hoe u met andere ingrediënten eten op tafel kan zetten dat voor iedereen voedzaam is en net zo lekker. Doe in ieder geval de online valrisicotest om erachter te komen hoe groot bij u de kans is op een valincident. En bekijk ook op het YouTube-kanaal van Stichting OCAN het spotje waarin ik een paar tips geef waarmee u dat risico een stuk kleiner kunt maken. Celebrating the past, shaping the future by building a legacy of innovation. For 30 years, we've strived to set a standard of excellence in our industry, always innovating, always looking forward. Our vision has been, and always will be, to create a brighter future together. As we celebrate three decades of success, we're not just looking back. We're looking forward to the next 30 years, to the milestones ahead, to the dreams we'll make a reality, and to the journey we'll continue to share. 30 years, three decades of unwavering dedication, hard work, and commitment to excellence. It's not just about the work we do, it's about the values we stand by. Garnet, working with vision. E mucha den bo. Ora bo tende e título E mucha den bo, bo ta puntra bo mes, manera mi a menshoná bo den introdukshon, Renisca, kiko e mucha den mi ei ta nifiká? Bo no a eksperensiá ku tin bia bo tabata un manera na chikí, pero despues di tempu, basá riba sirkunstanshanan, kosnan ku a pasá, bo a gawon kambia, bisa, mira aki, ami no ta asina aki mas, pasobra yu no ta hasi koi kiko ku mi, yu no ta hasi tal kos ku mi. Mira aki, bo ta bira un protektor di bo mes, anto bo ta pèrdè e hende ku bo ta den realidat. Anto einan nos yega na e tema, e mucha den bo. Ken ta e mucha den bo? Uhum. Kiko ku e ta enserá? Para de tema aki mi tin huntu ku mi un persona ku mi ta admirá masha pisá. Ba wak un par di bia den nos programa. Bo sa di dje tambe. Si, si, si. Bo sa di dje. Ke mi no tin mester muchu introdukshon, dus laga mi bai mesora saka dje. Sidel Ricardo, danki pa ta ku nos un bes mas den Djis pa Bo Sa. Mi ta hopi kontentu di tei danki pa e invitashon Reniska, semper un plaser un honor pa por sirbi, dus mi ta kuminda tur hende tambe, kontentu pa tei. Yes. Sidel, mi sa ku hopi hende konosé bo, bo ta hasi hopi den nos komunidat, bo ta yuda hopi hende ku kalidat di bida, pasobra mi mes ta vòlg bo kosnan, de paso tratando e tema aki ta un charla, si shon ta un charla mes ku mi a tende di dje, Pero un bes mi ta bira riba esei, un bes mi ta bira riba esei. Loke ku mi ke hasi promé ta Sidel un hende ku ta bisa, ok, mi a tende di Sidel, pero kiko ta tur lokual ku Sidel ta hasi? Bueno, ta ken ta Sidel, amor di papia, konta nos. Bon, mi ke, mi ke purba tene short and sweet, kòrtiku asina. Sidel Ricardo, mi ta CEO di Sidel Ricardo Development Institute. Anto mi ta senior trainer purpose coach, mi ta escritor, mi ta international speaker. Anto Tin hopi otro kos ku mi ta hasi ku mi tin pashon p'e, dunando hopi training, yuda den kambionan den organisashon. Anto nos tin un team ku ta traha huntu ku nos, anto nos ta di Sidao Ricardo Development Institute. Anto mi ta kere ta esei mi por bisa kòrtiku pasobra nos ta hasi hopi. Nos a transishoná di añanan, ami tin bintisinku aña den e vak, laga nos bisa. Wow. Dus Ta tin un hopi, bida. sí, sí, tin ta hopi transishon. Anto mi ta kere nos a yega un kaminda awor aki ku ya nos ke bai pa mas kambio, nos ke no solamente pa nos ekspandé, pero vooral esnan ku nos ta sirbi por ekspandé, anto yega na nan máksimo pa ku loke nan tin ku logra, sea ku ta personal, sea ku ta den un kompania, sea ta hendenan ku tin metanan nan dilanti ku nan ke logra. Dus nos ta bai over di transformashon, mi ta kere e instituto ta para pa edukashon, formashon i transformashon. Anto nos ta si'e purbando pa inspirá pa e kambio. Anto e otro mi ta tene un ratu den mi kurason, pero mi ta bezig ku un mas ku tin ku sali. Dus esei nos ta bezig. Ke men nan ta bisa na ingles, stay tuned, keda pendiente. Sí, keda pendiente. Bon, Joris den a bamba eso den nos tempo, nos ta sigui papia. Ok, Nos ta sigui papia di let's do Sidel. this. Let's do Sidel, this. e mucha Sí. den mi, e mucha den bo. Kiko nos por komprondé bou di e mucha den mi i ken ta e mucha den mi? Mi ta kere tin un par di manera ku mi por purba di splik'é. Anto mi ke bisa tambe ku mi ta splik'é hopi sosial, ke meni kon bo ta eksperensi'é den bo bida diario. E mucha den bo eigenlijk ta e mucha, ya, ku tin eksperensianan, e parti emoshonal tambe di e mucha di dia bo tabata chikitu. Bo tin ku imaginá bo, bo ta nase anto apesar ku bo ta nase ku sierto kosnan kaba, sea ta den sanger, sea ta den bo famia, den bo DNA, noem maar op, Eigenlijk bo tin ku mira manera kos ku no tin eksperensianan, hopi eksperensia ainda. Dus bo ta nase manera ku un makutu bashí, laga nos bisa. Anto dependé kiko hinka den dje, sea ta bo mayornan, sea ta bo yefrou skol, bo amigunan, anto bo ta un mucha, bo ta inosente. Ke mendito tur loke ku ta dròp den bo ta wòrdu di save manera den un kòmpiuter. Anto maske ku abo mes no ta kòrda na grandi kiko nan ta, nan ta den bo. Bo sa bo por kompar'é Reniska ku un pos. Bo sa ora bo tin un pos, si bo para riba e pos, bo ta mira e superfisie di e pos, tòg? Bo ta mira e ariba. Pero ei bounan ta ta profundidat. Sí. Bo bo magina kon dip e por bai. Juist. Anto loke bo ta mira ariba ta te kaminda bo por mira. Bo no por mira mas abou. Pero e echo ku bo no por mira mas abou no ta nifiká ku no tin nada eiden. Dus kon bo tin ku mir'é ku bo emoshonnan i bo eksperensianan komo mucha den e fase, promé fase di bo bida kaminda bo ta bai kustumbrá ku hendenan rondó di bo, bo ta siña konfia, bo ta haña amor, bo ta haña kuido. Ke men e eksperensia ei komo mucha ta shape bo, ta forma bo eigenlijk for di chikitu den ken bo ta bira. Anto loke bo ta ripará ta ku ora bo no deal, pasobra tin dos manera, tin cosa masha positivo di bo inner child òf e mucha den bo, kaminda ku bo ta kontentu, bo ta light hearted, bo sa huppel door het leven, bo tin hopi enjoyment, bo ta bo ta hunga, hasi wega, ke Ja, bo ta menti habrí. bo ta habrí, bo ta asesibel, bo ta konfia esnan rondó di bo, bo ta vulnerabel. Anto n'e momento ku einan e kos ei no bai bon den bo edukashon, den bo eksperensianan, anto ri e mesun kos ku por a desaroyá tur e kosnan ei ku ta hasi bo hende kreativo, hende habrí, e hende full of life, yen di bida, awor ta wòrdu tachá. Anto awor dor di sierto eksperensianan, awor bo no ta konfia. Anto awor bo no ta durf, awor bo ta hala atencion di un manera, manera cu ta un mucha chikito bo ta. Ke men n'e momento cu bo papia di e mucha den bo, ora e mucha ey. ta saná, ora e mucha ei ta taken care of, ta kuidá, bon kuidá, bo ta desaroyá i krese bira un adulto mas kompleto. Ya, mi ta bisa perfecto paso laga nos no ni papia over djesei, pero mas completo. Ora esei no sosode, loke ta pasa ta ku abo tin heridanan of traumanan of experiencianan, emocionnan di pasado ku awor bo ta den un relashon, bo ta traha, bo tin yu, bo tin famia, anto algu ta pasa ta trigger bo, anto en bes di bo reakshoná awo komo un adulto, bo ta reakshoná manera un mucha chikitu, manera un mucha chikitu heridá, Bo ta bai ku bèk. ku ke rason, ku ke defendé su mes, ku ta ataká, ku no ku no por commit, ku ta sintié rechasá. Anto ri e aktitutnan ei ta bin ariba, anto pabia bo no ta komprondé e rais di nan, bo no ta komprondé e orígen di nan. Anto tin bia, pasobra ku bo bida ta sigui, tin mas kos ku bo ta pasa den, pero semper ta bai bon pa bo bai bèk na e kuminsamentu. Anto bo ta haña bo e ora ei si bo no traha riba esei, si bo no rekonosé, mi no ta bisa rechasá e mucha, mi ta bisa si bo no rekonosé ku tin e áreanan ei den bo emoshonnan i den bo eksperensianan ku bo tin ku traha riba dje, anto e nan ta manifestá. Punto. Tardi òf tempran e mucha ei ta sapatiá. E mucha heridá ei, e mucha ku por ta a sinti falta, bo ta bisa di, bo sa un ehèmpel ku ami a yega ègt tende ku Kòrbon, bo bo ta haña konfiansa basá riba esun ku ta kuida bo. Si esun ku ta kuida bo no duna bo di koi kome ora bo tin hamber, no no sòru pa bo ta limpi, por ehèmpel. Entonces ta un tiki ekstremo, pero buska bo meimei. E loke ku bo sinti falta di dje ei e ta impaktá ken bo ta, e makutu. Anto e makutu ei bo ta keda kana kuné rònt bo bida. Anto Gaandeweg tur esten ku bo ta biba bo tin ku deal pa bo por duna kosnan un lugá, pa bo por saka kosnan afó, pa bo krea espasio pa kosnan nobo, pa bo por madurá. Anto no solamente madurá den konosementu òf den estado familiar, pero tambe spiritual. Pa komprende pasobra ta basá riba bo eksperensianan bo ta wak bida, ta basá riba bo eksperensianan bo ta wak hendenan rondó di bo. Ke men e mucha ei ku tin ora ta sapatiá, un tin di aber ku ta kinderachtig, manera nos ta bisa. E tin di aber ku bo no a madurá den sierto den sierto skillsnan of den sierto abilidatnan ku bo mester a forma den dje pa bo ta un adulto kompleto, madurá, ku por face bida di un manera ku ta klòp ku bo edat i kaminda bo ta den bo bida. Awor den ki fase di edat si ideal ta papia di dje ku e desaroyo di e mucha ei ta tuma lugá? Oke, ora bo wak desaroyo di mucha, e fasenan, e fasetanan di desaroyo, sero pa kuater ta e parti kaminda bo ta tin, nan ta papia di hechting. E ta mas importante pasobra den momento ei pa bo pega na bo mama ku bo tata pa bo haña safety, ya. Ke men sero pa kuater ya kaba bo ta mira e desaroyo ei. Kuater pa diesdos no ta otro, Pero sero pa kuater ta asina importante pasobra tur loke ku bo ta hinka den e mucha ei, e fase ei ta e fase di krea konfiansa. E fase ei e e mucha ta asina dependiente pa kome, pa bisti, pa baña, ke men hopi kos ta tuma lugá den e sero pa kuater aña ei promé ku laga nos bisa e mucha bai skol. Awor ba bai skol, Kuater pa diesdos, anto bo tin amiga, bo tin amigo, anto esei ta bai bon, anto bo ta krea un desaroyo sosial ku ta positivo. Pero kiko si bo a bai skol anto nan ta tenta bo? Kiko si bo a bai skol anto nan ta papia tur ora di bo paña òf di bo manera ku bo ta zit eruit? Mane ami Reniska nan ta yama mi frenta grandi. Ke men m'a lanta ku un inseguridat ku mi ke puina. Bo sa ku tipikos nan asina bo ta mira un hende kabei krus ku puina e kos ei e ta para règt asina aki riba bo kabes. Pero Foral lo rekohe bientu. Foral lo rekohe bientu anto ta keda einan. Pero e punto ta nos ta hasi wega derover pero e punto ta ku tin kosnan ku bo ta pasa den, ku bo ta eksperensiá, ku ta di link ku bo emoshonnan, ku ta asina sensativo, ku si bo no deal ku nan korektamente, anto tin daño hasí na nan. E ta keda den bo bida anto komo adulto e ta manifestá su mes, e ta revelá su mes. Awor Sidel usa e palabra safety, ke mena kinan Sidel ta referí na e seguridat ku bo ta buska den e fase ei, no? Klaro. Pasobra un mucha di sero pa kuater aña e ta kompletamente dependiente di e hendenan rondó di dje pa su no solamente su su feeling safe, ke men sinti mi veilig serka bo, pero mi mester di siguridat, mi mester di stabilidat, mi ta siña konta ku bo. Anto ora e mucha no desaroyá adekuadamente den esei, e ta krese bira un adulto ku por ta no ta konfia. Anto awor bo ta den un relashon òf bo ta na trabou, anto bo no ta konfia. Pero ora mi puntra bo dikon bo no ta konfia, tin bia bo no por ni identifiká dikon bo no ta konfiando. Pero kisas bo ta un mucha anto tin abandono, por ta bo mayornan a diborsiá, por ta bo no a lanta ku bo mama òf bo no a lanta ku bo tata òf un dje kosnan ei si nan no wòrdu di deal, anto ri por ehèmpel bo por bira e mucha den bo ei ku tin miedu di abandono, anto ri bo ta haña por ehèmpel seka un hende hòmber ku ri e tin miedu di commit. Bo bo sa ke men di nos no por imaginá nos mes e importansia pa no bai dig deep pa bo hasi moeilijk over dje kos, pero pa identifiká pa bo mes di un manera simpel di unda mi kondukta ta bini, anto fo'i unda ku ke sali awor aki, dikon e kos aki ta trigger mi, anto dikon e ta trigger mi awor aki. Pero komo por identifiké? Bo ta identifiké pasobra e ta trigger bo. Bo ta iden bo por ta identifiké paso i eigenlijk no trigger so, hende ta bisa bo, hende sa bisa nos, pero pakiko bo ta reakshoná asina aki? E e e dikon bo ta defendé bo mes asina aki? Òf pakiko nos ta sali di sero bai shen? Bo ta tendé, hende ta bisa bo ku bo tin un aktitut ku no ta klòp tur ora ku kaminda bo ta den bo bida, ku e madures ku bo mester tin den bo bida, nos tur tin'é. Bo sa ku bo ta manera na si na chikit ta sapatiá bo a sapatiá den supermarket, awor na grandi bo ta sapatiá den bo kas ku bo kasá ku bo yunan. E ora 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 bo ta chikit bo ta dal kurpa bou di supermerkado, ora bo basa esei mas bo ta hasi otro. Bo ta hasi un otro un kos, bo ta hasi un otro un kos ke men bo por identifiké Pasobra e ta trigger bo, e kos ta hasi algu ku bo, anto e ta bai ku emoshon, e ta bai ku rabia, e ta bai ku desapunto, e ta bai ku e sintimentu di rechaso, e ta bai ku di no sinti bo stimá, no sinti bo aseptá, no sinti bo validá. Anto tur eseinan, entre otro, pasobra nos tin ku tene kuenta ku tempu, pero entre otro ta bini di momento ku e mucha den bo tin heridanan ku no a wòrdu di tackle. Sin lubidá ku ora bo tackle nan tambe e pida di kontentu, mira bida, biba bo bida un manera, ta bo mes, ta aanwezig, ke men e ta kòrta dos banda. Yes. Nan mi duna bo un ehèmpel. Por ehèmpel, mi ta kere ta great pende nan na kas por hasi el'e tambe. Bai bèk, ke men di laga nos bisa sera bo wowo un ratu òf dis wak leu un ratu, anto bai bèk di sero pa kuater, hopi bia bo no ta kòrda hopi kos di sero pa kuater. Pero bai bèk, bai bèk na unda bo a nase, ken tabat'ei, den ki kas bo a biba, Ken tabata einan? Bo tin ruman, bo no tin ruman? Tin bestia, tin kachó òf so? Ki palu ta tin, ki oló ta tin? Anto bai kuater pa djesdos bo ta kuminsá bai lagere school. Anto ki bo ta kòrda? Ke men kiko ta e kosnan dushi, e kosnan great ku bo a mak mi, kua jefrou i skol bo a gusta? Pero bai tambe awor den kiko ta eksperensianan ku a hasi doló. Kiko a pone ku ta tin un momentu bo tabata hari duru, grita hari, anto awor bo no ta hari duru mas? Kiko ta momentunan kaminda bo tabata sigur di bo mes, anto kiko a pasa ku bo a bira insigur? Bo por bai bèk tambe den kon bo tabata mira bo mes. Pensamentunan ku bo ta tin di bo mes, laga nos bisa di diesdos pa diesocho, ku bo ta pasa den bo puberteit, ku tin asina tantu desaroyo. Por ta bo tabata un hende ku tabata sinti su mes great, bo tabata bisti un manera, bo ta tin un manera di anda. Na ki momento e koe a kambia? Na ki momento bo a kuminsá tene kuenta? Na ki momento bo pèrdè bo bos? Na ki momento bo a bira un hende ku ta kue ofensa? Òf na ki momento bo a bira un hende ku ta sinti ataká? E pregunta ta ke a pasa? Pasó tur kos tin un rais i un orígen, ke men algu ora bo ta identifiká, bo ta mira ku bo tabata un manera, anto awor bo a bira un otro manera, anto e otro manera ku bo a bira ei no ta sirbiendo bo. E bo ta bezig ta hasi kosnan ku no ta sirbi bo mas. Ke men si un tempu bo ta tin ku bo tabata papia e bèrdat, anto awor bo ta gaña pa bo haña e kos, bo ta manipulá p'esei. Ke men e ta un bista di paden, bo mester tin hopi sinseridat, Reniska, kurashi pa bo wak paden anto bisa, M'a kambia einan, pero di kiko a pasa ku bo a kambia einan? Paso ta ora bo bai bek, no pa keda einan, pero ta pa ora bo bai bek anto mira unda e kambio ei a tuma lugá, unda bo a pèrdè e pida dibi, e e inosensia, e e e luchtigheid, unda bo a pèrdè, unda bo a bira e hende duru, unda bo a kuminsá build up murayanan pa hende no hurt bo, pa hende no yega seka, unda el a kuminsá. Anto ora bo por identifiká unda el a kuminsá, anto ora bo por start pa eigenlijk clean, limpia e pos ei, anto yen'el di nobo. Wow, diep. Diep. Bo a analisá e pregunta den ami den radio ora ki mi ta ami di laga e bai bek bin. Wow, mi ta kere nos tin un bon break. Nos tin un bon break. Tante abo den bo análisis, ban dal un break. Nos a dal un glas di awa. Yes, let's do that. Anto nos ta bin bek un chis. Chis pa bo sa. Mai, tio ta gusta bai mango sa ke bisiño, no? Ta famia anto? E di? E konosé fe na skol. Dikon bo ta puntra mi? Mai, mira tio ta ba sa ki mango sa fe dje auto p'e señora. Kos ta bon pa woti. Ai no. Mira tio ta drecha mata ya tambe. Mm, lo ta tera ku vitamina ke le kumpra na Mangusa. Ai no, awor si dimas. A tio ta laba auto tambe ya. El a kumpra tur e produktonan di laba auto na Mangusa, anto e ta laba e señora su auto en lugar di laba di nos. Malayo, bo wowo ta beta bate woe falki. Mai, ate ta bin, ate ta bin, ate ta bin. Bai ku layo ka bai. Poti, bo por iba mi mangusa? Ai mai, mi ta kansa awoki mai, bai ku layo no. Poti, bo ke stop di sende lus na kaya no, laga kas suku. Señor. Celebrating the past, shaping the future by building a legacy of innovation. For 30 years, we've strived to set a standard of excellence in our industry, always innovating, always looking forward. Our vision has been, and always will be, to create a brighter future together. As we celebrate three decades of success, we're not just looking back. We're looking forward to the next 30 years, to the milestones ahead, to the dreams we'll make a reality, and to the journey we'll continue to share. 30 years, three decades of unwavering dedication, hard work, and commitment to excellence. It's not just about the work we do, it's about the values we stand by. Garnet, working with vision. Bos mama ten diabete, eh? El ka pode kume koza dos. Se bo é ke kel ta kume gatxot? Mama, pai é igual. Tudo ke ki no ta kumpra, no ta guarda li. Ka dizer é pa visita, no ta txiga li no dia, no ta odja tudo koza já kaba. Não vale a pena preocupar com a dieta de nos pais. Bo é o que é que isto comer quando nunca só de mais? Ah, nunca te lembras pa mano, que lembra aí dos, mas tem de gozar de seus vida. I na nos familia tur djente gosta kume un kosa só. É de bera, né? En lekker eten is ook belangrijk. Het verhoogt de kwaliteit van ons leven. Als diabeet moet ik ervoor zorgen dat mijn suikerwaarden stabiel blijven. Want schommelingen maken mij licht in mijn hoofd en zorgen ervoor dat ik wazig ga zien. Hiermee heb ik een verhoogde kans om te vallen. Maar ik sta sterk omdat ik heb geleerd hoe ik lekker kan blijven eten zonder mijn veiligheid op het spel te zetten. Waarom wilt u sterk staan? En wat kunt u doen om het risico op vallen te verkleinen? Kiko pa hasi durante dianan kalor? Medidanan simpel ku ta yuda kombatí kalor. Remedi i kalor. Sierto remedi por okashoná problema ku salú momentu ku ta hopi kalor dor ku e remedinan ta stroba e balansa di awa i salu den e kurpa. Esaki por okashoná deshidratashon i laga e persona sinti malu. Den e kasonan aki, deliberá ku dòkter di kas tokante preguntanan relashoná ku uso di remedi durante dianan hopi kalor. Esaki ta un mensahe di Ministerio di Salubridat, Medio Ambiente i Naturalesa. Bo ke duna bo kabei natural un trit, bo tin ku bai Naturals of Curaçao. Òf bo ke pone e kabei pasa den un rus, manera nos a hasi e e peña aki, bo ta mira aki, bo ke tin un modèl trankil di drumi lanta keda nèchi, bo tin ku bai Naturals of Curaçao aya na Fokkerweg. Naturals of Curaçao ta spesifiká pa duna enhalse na e beyesa di bo kabei natural, dun'é e kuido nesesario ku tin mester i peña bo tur e modelnan ku abo ta deseá ku bo kabei natural. Pues si e kabei ta pèrdè e densidat, bo ta mira e kabei no ta manera mester tantu, bo ke bo ke reals'é, Bo ke dun'é un boost, bo tin ku bai Naturals of Curaçao pa hasi esaki pa bo, sea ta hende hòmber, hende muhé, bo ke hasi flèktu, twist, loke sea ku bo ke hasi ku bo kabei natural, e nòmber mes ta bisa bo, Naturals of Curaçao. Aki den pantaya bo ta mira e orarionan ku nan ta bri, tuma bon anotashon di esaki, Bishita nan website, tra bo sita y si bo ke tin producto natural tur esaki nan ta ofrece pasobra nan productonan ta handmade. Pues, app riba e number aki, tra bo sita, bishita nan website, wak tur nan productonan cu nan tin pasobra pa un beyesa di bo cabey natural bo mester bay Naturals of Curaçao. I abo dama, spesífikamente pa nos damanan. Si bo ke keda wou, unda bo tin ku bai? Chika wou! Aya na Fokkerweg pegá ku Tire Sales and Service. Mira aki, chika wou no t'ei pa laga tur e damanan keda wou. Plus kabayero, bo ke regalá bo dama algu p'e keda wou, bo sa kaba unda bo tin ku bai. Mira aki, chika wou a risibí diferente surtido di shimis. Aki den pantaya mi ta ilustrá bo lokual ku nos ta lusi awe, ku ta e shimis basa lustig, luchtig, fásil pa bai, pa bisti bai un kaminda kuné, anto bo mesa bientu ta pasa bon den temporada di kalor, anto e ta un shimis ku bo bai kalke okashon kuné, e shimis blanku aki kombiná ku e fa maron, ku e sapato maron, plus un drès ku bo por bai Cualkier caminda cu nan tin diferente color, nan tin diferente otro modelnan di shimis cu manera ki manera bo bistié e ta cay sinta. Anto no ta importa e size, ke men si ta large, extra extra large, small, tur chica wou t'ey pa ofrece. Nan tin diferente acesorio tambe, pues tas, sombré, mira ki tur e cos cu nos damanan ta gusta pa nos keda wou. Pues aki den pantaya bo ta mira e orarionan ku nan ta habrí. Tuma bon anotashon di esaki, bishita nan página di Facebook. Si bo ta biba den eksterior, bo a mira un drès, bo ke bestèl'e, bo ta bin Kòrsou, loke sea den e ángulo ei ku bo ta deseá di Chika Wou, hasi bo bestèl'e pasobra Chika Wou t'ei pa bo keda. Wow! I si bo ke ta un makiyahe simpel bunita, bo tin ku app òf bèl Fayola. Fayola ta bin kaminda bo ta pa duna bo e makiyahe ku abo ta deseá. Anto e no ta kambia bo kara, e ta realsá e beyesa di bo kara, anto bo pòtmòni ta keda hari. Pues bo no tin pakiko kai den strès, ata make-up a kore, mira aki, ah, bai yega lat, kara soda, no tin pakiko. Kaminda bo ta, Fayola ta bin duna bo e makiyahe ku abo ta deseá. Aki den pantaya bo por mira e number di telefòn, bèl, app. Si ta for di eksterior bo ta biniendo Kòrsou pa traha bo afsprak, bo por traha bo afsprak pa kalke event, Fayola t'ei pa duna bo e servisio. Pues, pa un makiyahe simpel bunita, bo tin ku bai serka Fayola. I nos ta ban kontinuá ku nos tema. Si e mucha den bo. Promé ku e break, a Sidal a bai hopi profundo pa bo por a identifiká e mucha den bo, ken ta e mucha den bo. Anto el a laga ami pensa hopi profundo. Dus nos mester a dal e glas di awa di bèrè, pasobra ora ku bo bai analisá dip, Sidal, bo ta realisá kosnan den bo ku bo no ke dil kuné. Tin bia Bo, no. sí, tin bia bo ta bisa, ok, great, pero bo por haña bo ta enfrentá kaminda ora ku mi a kòrda sero pa kuater, mi a kòrda ke tanchi, e tio, e no a trata mi optimal, e tabata rous mi. Bo por kòrda esei, pero bo por kòrda tambe kon mi tata tabata bai keiru ku mi tur weekend, nos tabata bai kumpra ice cream, nos tabata, e tabata trese mangel pa mi, dus kon nan ku bo ta gusta. Pero entre kuater pa diesdos bo ta kòrda tambe kon nan tabata buli bo. Anto ku bo a harma bo mes di ta e hende ku mi no ta tuma kos na niun hende su man. Kimen bo por enfrentá sierto rekuerdonan ku bo a dera ku bo no ke enfrentá. Anto esei ta e mucha den bo ku a wòrdu heridá. Pues Fidel bo a hinka nos den un profundidat di análisis. Kon bo ta saka nos bèk? Bo sa, Reniska, mi ta kere wak nos tur, inkluso ami, tin ku komprondé ku sea mi ta kòrda òf no ta kòrda, Ya, sero pa kuatro because bo no ta kòrda, kuatro pa diesdos un tiki mas tantu, anto asina ei pa sigui bai. Tin asina tantu eksperensia den nos tur su bida. Anto tin biaha e ta bisa mi si, pero si mi kuminsá ta ki dia mi ta kaba. E no e no ta bai pa esei, e ta bai pa na e momento ku bo ta identifiká algu, anto bo ta mira ku e no ta sirbi bo, e no ta yuda bo, bo no ta einan mas, e situashon no ta asina mas. Si bo por identifiká simplemente esei pa ku bo mes, gewoon realisá ku ei si dao bo sa e kos ku bo ta hasi ei e no e no ta madures, e manera ku bo ta reakshoná aki no ta sirbiendo bo. Ya kaba eigentlik bo a kuminsá. Ke men bo mester por ta asina trankil den e proseso tambe ku tende tur hende ta pasa den kos. For di chikitu te ku awor, tur ta wòrdu di safe den bo sistema, anto na e momentu ku nan bira un struikelblok, un piedra di trompeká pa bo, den bo kresementu, den bo desaroyo, den hende ku bo tin ku bira, anto e mester handle kuné. E ta simpel den e sentido pa no hasi el mas grandi ku e ta. Tin herida bèrdat ta hopi profundo, pero heridanan profundo bo tin ku deal profundo ku nan. Pero tin kosnan ta survival nan ta. Ma si e tur ten, e kos ei no ta asina mas pero mi ta sigui hasi. Anto eseinan ta esnan ku mi ta bisa tende tin speransa semper. Bo ta mira narmate bo edat ta subi, bo tin eksperensianan bunita tambe. Pero si bo skohe pa bisa, Asina ki mi ta, asina ki mi ta keda, anto e ora ei bo a skohe pa identifiká algu den bo bida, anto disidí ke no ta sirbi bo, pero bo ta keda hasié tòg. Anto e ora ei e tin konsekuensia, meskos ku e kosnan bon, esakinan tambe tin konsekuensia. Anto no ta tur bia hende ta gusta wòrdu konfrontá ku esei. Nun hende no por mishi ku bo desishon di keda manera bo ta. No hende no por mishi ku bo desishon di asina ki mi ta mi ta keda. No hende no por tuma bo desishon ku ami si ta bai traha riba. No, esei kada ken ta disidí. Pero tin konsekuensia ku ta kòrta atrobe dos banda. E parti positivo ta hasi bo resilente, e ta laga bo deal ku kosnan, bo por sera kosnan den bo bida, bo por laga kosnan bai, bo por pordoná, bo por haña espasio pa kresementu, anto bo ta te loke bo tin e ora bo ta duna na otronan, bo ta krea un generashon nobo, bo ta krea hábitonan nobo pa hendenan ku ta ku ta sigui bo, bo legasia ta otro. Pero, bo bisa, no, ami ta bon bon manera mi ta, mi ta keda den mi survival, mi ta keda hasi e loke ku mi sa, tambe ta oké, pasobra esei ta bo desishon. Anto ami tin un kos ta bisa, tin tempu pa tur kos, paso tardi òf tempran bo tin ku bai deal kuné, paso algu ta bai pasa ku ta laga bo mira ku e kos ei ta den bo. Anto si bo disidí ku no, Mi ta lag'é asina ei, esei su konsekuensia ta bira e ora ei, ku loke ku bo tin ei ta sigui pasa di bo generashon pa generashon, e hende heridá ta heridá otro, ke manera esei ta e konsekuensia. Anto mi ta kere e poder di skohe ta esun di mas bunita, ku kada ken por skohe, bo no ta skohe kiko a pasa bo, Pero bo por scoge si con bo ta deal cu loke a pasa bo, anto haci un diferencia pa bo generacion awor aki esun cu ta bini. Dus mi ta kere cu e ta pa habri bo mente, anto pa haci bo consciente cu tin cosnan pa traha ariba, anto ta bale la pena. Pasobra mi ta kere Na final di tur kos, nos tur a wòrdu kreá pa un propósito spesífiko, pa nos por aportá na e mundu, pa nos por trese kambionan positivo. Anto ta yammer si bo limitá bo mes, sabotá bo mes, anto keda den un patronchi ku eigenlik bo por kibr'é. Anto Anto ta diferente. Mi ta kere ta kuminsá na aseptá ora bo rekonosé, no? Pasobra segun mi tene Fidel ta papia, m'a rekonosé, anto mi por skohe, pero mi eskoho ta mará si mi ta aseptá e situatie òf no i no rebeldiá kontra dje. Pasobra bo por tende, manera ta skibí den Beibel, ku tin sierto kosnan ta kore di generashon pa generashon, anto tin hende ta bisa bo, no, pero tende ke mi opa ku mi wela tabata asina ei. Mi mi mama ta asina ei, nos ta asina ei, nos ta, anto ami ke ta asina aki, ke men, no pero ta kos di generashon, mi ke bisa maldishon, pasobra tin hende ta kere den e kos ei, sin embargo lokual ku Fidel bo ta bisa, no, lokual ku bo ta bisando pa ami ta hopi esensial i profundo, pasobra bo eskoho ta determiná bèrdat si e koki ta sigui di generashon pa generashon. Sí, anto bo mag Pasobra esei ta e poder di eskoho. Bo mag di skohe. Solamente e loke bo skohe tin konsekuensia. Anto bo mester por biba ku e konsekuensia di loke bo a skohe. Sea ta dushi, sea no ta dushi, sea ta bon, sea bo ta definié komo malu. Ami tur ora mi ta bisa, ora bo skohe, Kòrda ku semper tin un resultado, semper tin un konsekuensia. Enton ta yammer ku bo tin tantu potenshal, bo tin tantu kos den bo, bo tin tantu pa duna, bo tin don, bo tin talento, bo tin algu pa aportá, anto pasobra ku algu ku bo no ke adres'é, bo no ke aseptá, e ta hasi muchu doló, bo no ke bai einan, awor ta bira e muraya ku ta stroba bo di yega kaminda ku bo ta yega. Anto den mi purpose coaching ta mane aktivá. Pasobra mi ta bisa ku ta bale la pena biba un bida ku propósito. Si bo por komprondé i aseptá, anto tuma desishon. Pasobra ta as simple as that den tuma desishon. No fásil, e proseso no ta fásil, pero ta bale la pena. Pasobra e ta trese kresementu. Anto eigenlijk un hende a bisa mi everybody wants to be somebody. Anto mi ta kere esei. Tur hende ke aporta algu, tur hende ke ta nifiká algu, tur hende ke tin e sentido di eksistensia, tur hende tin e deseo di por aporta algu bon. Anto pa motibu di sideways, kosnan ku ta sosodé, nos ta keda limitá. Dus bo por skohe pa limitashon Of bo ta scoge pa expansion. Anto e scogo ta di bo. Anto e ta atribuí na calidad di bida. Awor Fidel, un persona ta cu ta wak nos awor aki ta bisa, ok, m'a realisa, m'a acepta, kisas nan tin cu bai e purpose coach, nan lo tin cu haña e coach si cabo, pero pa awor aki mi ke gun e mucha den mi. Mi ta asina aki, mi no ke ta asina aki. Mi ke rebibá e mucha den mi i mi ke biba e mucha den mi. Des djis dunando ehèmpel riba mi mes, mi ke ta e Reniska den su totalidat, e Reniska pa kual Dios a krea Reniska. Dus no e Reniska ku a desaroyá basá riba bida, manera bo bisa e makutu, basá riba loke ku a wòrdu hinká den su makutu, pero e Reniska pa kual ku a wòrdu kreá p'e na momentu su makutu tabata bashí. Kon nutri e mucha ei? Bo sa, Reniska, mi ta kere e pregunta ei mi mi ta bai kontest'é hopi personal. Mi ta ña ta un personal question, un pregunta hopi personal. Ami ta kere ora bo ta papia di diseño, bo tin ku bai serka esun ku a diseñá. Ke mendi si algu falta mi telefòn mi tin ku bai sika e hende ku ta traha telefòn, e hende ku ta bende e telefòn, e hende ku sa di e telefòn. Si bo a traha un kas, anto e animer a bini Anto a traha fundeshi, ba traha loke bo ke, e tin ku bira e kos aki. E diseñadó sa, e diseñadó tin e vishon, e diseñadó sa presis kiko, kon, dikon, di ki manera. Na e momentu ku ami a yega na puntonan den mi bida ku mi a bisa e kos aki ta hasi hopi doló, mi ta bibando ta sobrebibí riba e kos aki, anto e ora ei si mi a bai serka hende ku por a yuda mi. Sí, mi a papia ku friendsnan ku ta a aportá. Sí, tabatin hendenan importante den mi bida ku a yuda mi pa konstruí, restourá, pero na final di dia mi mester a bai serka mi Kreador. Den mi kaso ta Dios, ke mi mester a bai bèk serka Dios tambe pa mi komprondé i haña pas i haña entendimiento i sabiduria pa mi por deal ku kosnan ku mi no ta tin kontrol di dje, kosnan ku ami no por a kambia. Anto e ora ei e vishon di mi bida a bira, bo sa, a ankra, pasobra e ora ei Dios sa Anto ami ke ta hende ku Dios a diseñá mi pa mi ta, pero mi ta biba riba e mundu, mi ta kana riba e mundu, dus mi ta biba kosnan. Anto ri na final di dia, kaminda trabou di hende ta kaba, anto e ora ei serka Dios mi ta sigur. Anto mi ta kere ku si bo tin hendenan asina i buska yudansa, buska yudansa serka hende ku por yuda. Anto discorda si ku ta esun ku a krea bo i diseñá bo konosé bo hopi profundo, anto ku tin kontestanan bo no ta bai haña serka hende pasobra bo tin ku bai mas dip ainda manera e pos. Anto e ta posibel pasobra e pas ei i e trankilidat ei bo ta haña propósito. E mesun kos ku a bini pa impaktá bo bida di un manera negativo, ora bo super'é, ora bo sana, e por impaktá otronan awor di un manera positivo. Entonces, bo ta un testimonio awor. Bunita testimonio di pasa, bèrdat. Sin Dios, ya. Ami tambe ta kompartí e mesun pensamentu ku mi ta kere personalmente profundo den esei, si no ta pa Dios unda hende ta. Pero respetando tur hende su creencia si no, pero mi ta kere firmemente sin Dios hende no ta nada. No ta Dios a crea hende. Bo ta tin un versiculo specifico cu bo tabata comparti? Si, si, mi ta cuadra kes comparti cu nos e e versiculo Isidel. Bo sa eigenlijk mi a mi tabata pensa riba e parti caminda Jesus ora bo lesa e historia cu diesdos aña ku su mamanan tabata busk'el, e tabata den tèmpel, anto el a kontestá su mama ku e ta bezig, e mama no sa ku e ta bezig ku e asuntunan di su tata, ku ta e koe mester ta bezig kuné. Anto semper mi ta reflekshoná riba esei, pasobra mi ta bisa n'e edat ei di mes otro konteksto, otro kultura, otro tempu, pero unda ami ta ta ku djesdos? Bo ta komprendé ke mi na djesdos ai. Bo ta skòp bala, un adinichi, kon asina ei? Juist, ke mendi tambe bo ta mira ku Hopi tempran, si bo sa hopi tempran bo propósito òf tenminste pidanan, bo sa, anto ta esei mi ta boga tambe bisando ku nos ta laga muchanan skohe nan futuro pero eigentlik nan mester wòrdu desaroyá fo'i chikitu den ken nan ta. Den e kaso aki Hesus tabata sa ken e ta, kiko el a bin hasi, anto djesdos ta hopi yòn, pero tòg e versíkulo ei ta inspirá mi, pasobra bo mester ta manera mucha. Ya, bo mester tin e openness ei, e e boldness ei, e siguridat ei ku ta bo mayornan por duna, bo tata den shelu por duna bo. Anto di otro un banda tambe ta ku ya ta bezig ku e kosnan ku ta importante den bo bida, anto ku ta konstruí. Anto hopi di nos den momento ei tabata bezig ku hopi otro kos ke men di bai bèk na e pidi. E ta bale la pena pa hari bèk manera bo tabata hari, gosa bèk manera bo tabata gosa, kere bèk manera bo tabata kere, anto stima bèk manera bo tabata stima. E ta bale la pena. Wow Sidel, mi tin gana di sigui dialogá, pero nos tin ku klausurá. Sidel. Yes. Mi kier sa den den un ora di programa bo no por abarká tur kos. Dus yori nos tin ku bin serka bo pa ke risibí mas coaching. Ki number di telefòn por komuniká ku bo Sidel? Oké, por komuniká ku nos kantor riba WhatsApp seis nuebe sinku seis dos shete sero, esei ta mas fásil dor ku nos ta hopi mobil. Por chèk nos wèpsait www punt sidelricardo punt com. Nos tin tremendo trainers y coaches cu lo por guia den e proceso ey. Anto keda pendiente pa e aña aki nos tin Avant Garde binti binti i sinku cu ta bay ta nos conferencia di aña. Anto nos ta bay haci el zowel corporate apart anto open pa tur hende. Anto e ta bay over di e advance guard ke men si bo ta un pionero anto bo ke biba bo bida above average, bo ta kere den kambia mundu, bo ta kere den shift kosnan, bo ta kla pa kibra ku kosnan ku ta status quo, bo ke bai pa bo next, anto ri no pèrdè nos eksperensia, pasobra ta bai ta un eksperensia e aña aki ku bo no ta bai lubida. Ki temporada lo bai ta? E ta bai ta mas den òktober, mas fin di aña, lastu kuartal di aña, pero dis follow nos, nos ta riba LinkedIn, nos ta riba Facebook, Instagram, dus si bo buska bo ta haña nos. Yes. Nos Sidel Ricardo. Dus e numero di telefòn ta? 695 6270 bo por WhatsApp, nos koordinadó ta einan anto ta kontestá. Dus bo tuma bon nota di e numero di telefòn, WhatsApp. Manda bo mensahe anto boso lo responde pa ku esaki. Sidel un miyon di danki pa komparti ku nos, danki pa bo tempu pa kontribuí na kalidat di bida. Danki na bo Renuska. Pasobra loke ku ta kontribuí na kalidat di bida no ta simplemente e kosnan eksterior, pero loke ta interior. Pasobra tantu bal ku bo tin, tantu material pero paden bo no tin e pas, paden e mucha den bo ta morto. Pues Bo tin mester di e Dios ku por restaurá e mucha den bo. Sidel, un miyon di danki un bes mas. Kiko ta bo último palabra pa nos oudiensia awe? Un dikke kurason, un dikke kurason pa e oudiensia. Anto, anto relax. No, no laga e informashon pone bo overthink. Ta partinan di bida, ta kosnan normal. Dus deskansá den dje, anto take it one step at a time. Poko poko pero sigur. Yes, take it one step at a time. M'a gusta e kos ei. Take it one step at a time. I nos ta finalisá akinan. Nos ta finalisá ku e versíkulo ku nos a inisiá kuné. I mi ke rekordá bo si ta awor aki bo a tune in, awor aki bo a wak e programa, bo por wak e programa bèk riba nos e edishon aki bèk riba nos YouTube page Djis pa Bo Sa òf nos Facebook òf nos website Djis pa Bo Sa i bo por sinti bo liber pa manda mensahe pa nos i si e programa ke atribuí pa bo sinti bo liber pa komuniká ku nos pasobra nos ta ei pa kontribuí na kalidat di bida. I nos versíkulo ta Juan kapítulo diesinku versíkulo sinku lesando e vershon Beibel Santu i e ta bisa. Ami ta e mata di wendruif, boso ta e ramanan. Esun ku keda den mi i ami den dje, esei ta duna hopi fruta, pasobra separá di mi boso no por hasi nada. Ba tende? Pues, pues mi ke bisa bo, Dios sa pakiko el a deseñá bo. Bo eksistensia no ta kasualidat. Bo eksistensia ta konforme e propósito. Pues ta p'esei bo tin ku keda mantené i kere den esun ku a krea bo ku e propósito pa kual ku el a krea bo p'e. Pasobra manera mi ta bisa den tur nos edishonnan, bo ta muchu stimá pa Kristu pa ta bandoná. Mi ta laga bo ku e palabranan aka atras i nos ta topa na e siguiente edishon di nos programa Djis pa Bo Sa.